hada madi ngol bota moya pala soto sambe be ya yale kon fali man lawa mune o samba nanga fere folo tambita wo fero ti nyaaro mbew kono maba nyaadi ayo men ka fo wata simu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu ako bi anna minhum kisisina waru habat ila lonna lutada sinyo ka musulme ay kudini ni wo kontineta moda sila soton ni mola londo siyata ita be fere la be tinya akoy la lonna lutada sinyo ka ye munede da iko nyoy ko mennu be singolante kuno lawol ma ben koton kolu ma ben dum mennu be balu koto e munek wata kaju ako halibal ba hay ida da sinyo ke ko man satalla ngani jala kitabo to ko de na no membe susundiro dak aba manyanna di adingo di la mola ya nono kada fama kalam bawa minna nono susu ata futula abari musol ne musumati abari kewala ikonnu ni aje alabe o fona wote modinde wala balu wala na falet mbe munekela itata wulolu nim balu nim falolu biti nyokan nin solu nin sajiolu jatolu nin sulolu nyi nono be jakati ko jaadu fu kattat akoy nyine ke nono jaaronte fi kulli wahidin alal wiya ye nyimbe ke poto kono ya tinkay ko ina aturila ye fole sunjolu dede ko susundiro fasara baytulo tun kamen fo ende fani afole biri nyinde de lakurat nyin natan kam musu kilintelu kon da hata namsin namuso nyasot nono men si moya di yala ajata sunjo kono wulu ba falo sunjo yewo sanda e bibiron kono yadu wonni koy susu wala e fa ikaye mo kango foy baraka di ngote wono yanyim faliya menjete nasara allasim fere kono amma li fasada nyin nono dun da dawda arabunte mo finte abele ti nyaata nyon wodali nyabala molu kan nyo fa nyamen nimbe nono mandun jato kono siwo ke bang ha ni bento law tubabu tinto kan isi musumen dingo je aju kensango khatum be wala fa ay bo banjul fo biri kama mamala makala muta ni wo man falo muna wulu ya juma bollo wo baye wulu ba nono diala wo fata wala fae moya dafa munu goy kana fa sute wala de daji ko sango ni banko mune ngala moya nyanta timmala mo nono menna ma wo susu fali man sal man nay kuma moy ba hey tanjita nani nin fula nyina mbeñi men ko do jamano karno mambam fala nte nyo fasi topula mammali mali ya bono nyi jenen da fantara mulu jenati wadi wulu ye jenelalo yedi ngo susundi wono no le kaya famara la nyaadi wulu nono ba jaato ko bay jubondi lo lon kafe ba nono yedi ngo susundi wala mun ko le kadu kadi yala birim filma di kullilu ba nono men nyanta moya di lala ma susu wo musobe malula nyaadi nge ba kasaro keta ni bento lawtin doge ka keka na waje duma kurto men molu buka bondi no foni be lala ina ela anabe mbedo ko na marse walina mamak ba wallahi ni wo man sula nono susu atawke moya le mo nono le ti moya hakilo dial ndol fangola moya ko na la nyin ka alifalu be jak memba wuluta damen ba fata di ndingi tutaje e ka fo ya kilotu nyin to ay nin sole susu wo buka fo bak fali man nyin kun kala mutabake munati ka fo ya nin sole susu ba alifana lun tinyata damen ka jele faaliye ndebe fem fo laaliye mente saferi yo fero bula imurutan kay ko famanem pole ko kan tolle ma koy kam ma koy nyaadi ya hudol nin nasara lu ben sambala jahannama nyaabe malala ma kalam modi latu la mem mo fa fay mo fa la bita jahannama dor musol ni ceñol be ñoo sabola wala mbendingol faala le kane fa bambe be sire nyaabe malal yikobe wala dandila data damen kitabu ma fa alqur'ano ya konde mu juna birin kila beje arabo le kanyinke wotuma muhammadu beje nyin ayo jita ko ikane dingol famara lola ko le ya sabula ndele ke balu ngetolu harje ay ayo laba munela wala takrabu jina innahu kana fahitatan wa sa'a sabil famane pulanko nkana foko ko famane pulan ne jeno siyande ala du yanyin dante dama jeno le naka wudo don na manyin to fatara ala afonyenne akon kana sudi a jeno la kukurum bale munata be wala ala famane pulanka
ndolla bi foro futata mi konkana ndol yatara ala la duja ala be siri ngal nyaabe mala billahi wallahi tallahi momo yake bita jahannama direct ndema fo ala la fo ako ali kiyama lungo ibida jela wadindi walla wuri ta wajjali ma odati suilati wokono bo dingolu ni wo bori kese dingolu yemani o mani bondi jato kono billahi wallahi tallahi mole yala damen malaiko ya lon ala yalo ina be benna dindimma abe tongo mutala yentumi ni sada alqur'ano kono bajela ako nafakatal basi wulo lungo wa kulluna be momo ni jena nyo singo be wulila doro be jolo jele singo bala tate jena nyo singo to hannabe mayli kele idana ne momo jeno ke be singo jele be jolo jele kullolu banke lungo le femma mabo iyo kono bo dingoli ye kuru way jalima odati suilati alqur'ano le kanyimfo wo boy ndi dingoli ye kango mute be nyinin kala bi ay jambin kutilati yenta famune kan wallahi alqur'ano le kanyim fonten ali wajibe ba wobe kala lungo men ni ta rahmani alam alqur'an man sadalla ba fole يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان hada madi ngol jinolu ni malaikolu be man sadalla be kuma le manali si borno ali bori ali be borla no nyaadi borlan filo talibulu foddalili koy bare ayo dangonte woti man sadalla ko nafakato me ngabala ako wonu fika fi suri fasaek man fi samawati wa man fil ard bina fe folo ni to ni wutuda mennu la wobebe faala wole fe ngamira ay wole fo fasaek man fi samawati wa man fil ard nafakatu folo to ndingo men niyo mambo wobebe bola wole wonu fika fihi ukira fayjahun kiyamun janjurut barni tata jibe alquran o muruta la ko waykirjuna min allagidasi ka annahu jaradun muntasir ama wala fo ba nti wulindi la kaburonu kono ni aje beje la ko kuntu janjande bar ñing ayo bi natuma men kitabo ko wa yamtiru sama 40 yawma abe sanjo kelatil tannane wodu marihuli hakimo tamata o ako wala ewaja konko man soto ay konko beke dakkan gulum bango be fande banko le bulu tadu la man jidi ko bodo ka kotek ayna sanjo ke tiltanani karkilin tilitan giyobe kala man kuntu sutotit ñun sanjo fana kaka men sanji ajele ko cewala mani ñina be kala karkilin tilitan suto tili montoro wate kuntu teji abe kala toro hada madingo bebe banko tiba kango suraba niyo banda fengo be bala be kada banku mun koti man satallani rahmani be nyola man saji male malika men fane yande fabi ay ilahi rabbikum atukaji ba jene ba jabil wotemba ba tandile la ya masara al jinni wal ins in astatatu in tanfuju min aktari samawati wal ardi fa anfuju mun be borlan kata min be borno la nyaadi le fana min jeke da tuma men na be kundula nyaamo men falin arabolu kakili bakal ñinya mo falintale fa futata sangoma carrément atele dibita fula nyantangon atele diata essence wote mole man satalla ka fo wekirjuna min allagidasi ka annahu jaradun muntasir ay hada madingo be bondala kaburo kono wonya mole kono bebe siring fonkan nyoni ji kango mem ko mo buka mo nyininka way sibuli walidu ikade na noje mem boyta ko ngokoy ki jafaro dolu kijo tay da foy sundungo botane da ko ne nyaato nyingo ya cinga ko be ban jomolo ka mo fa duniyale alkiyama jomoli buka mo fa ako nyaadi innal lajina fasaku fama wahun nar kullama aradu an yakriju minha uidu fiha ako nyaadi wolunna yomal jamode mo labangolu nim mo fonolu be nyoje labbe go mento kayrate je biri nyingata tumame ni dala rahmana murutana wa rasul alaykum aswajum minan nari wa nuhasun fala tantasirani fabi ilahi rabbikum atukajiba
akabe dimba malo kile kangane sisiyo dimba mala genemu hey nyinya moye dimba du wole la wadandan donna ay sango muta kirtito kuma ta hada madi go be wulta ala ma fa moye ali ngata konti bola jan dimbale benno man be boro ntata nje sama berato konto be bola dame adama simira ni walu nada si adama e domoroke si se dundugo fa ya buusi aya wuti ay koy ya ku safuno la fa koy ta ay janku ay manotu ay fato babala ay nyin tabi ay fa ay adomo dame ngala kurata be mira lambe ala soki la sokir nyaajena wala kadi karamuna bani adam alay adama bunya la kurata adama ma fam bunya wa sakkara lakul bahra litakiriju minha hiliyatan talbasunaha wa tara alifulika mawakiran litabtaku min fadlihi la'allakum wallahi man sayamu ala natat hada mani wala kanyim be kay lakura nga jato to warta nyaaw nyaay be nga taki damen atiyo ni nga yelo ni nga nyaamo na yelo akabe minyol adama le kawuti ay koya ya ko ay janko ya taba ay foya do mota batandila ay ne mira ala soko men ngabake ya ala mata bay ntol ko manta bay ala lebe kulla bay la li jikita wala kon ala nyoje usike kayrat setani lota ala nyati limmo la lamul kasimo woro wala mamalu ala la kabe menkela hadama dingol akaye la aridanna nsi murundi tebatul la ki wodanna nsi si yasilo be kam motina lamuna anna nsi kumandi ibatol la ki la banna nsi yele mandi fangola daro me yade de la kurata ifango si katala kabo ila dari nyanya me ko mallafa ko hesalo man nambatu semmili ko hesalo man naba ali nyaba ha la lila nangane filindi anyi lamul kasimo bel anyo kangala baji bel man satalla fanana dala lamul kasimo la takan lamul an jahannama min kawmani atibak ngamira wala fay mbe jahannama fandi letelale an yemenu dunye mbaroto mbe ni be sambala jahannama mbe sirin setani tanata mbe okela setani tanata mbe okela nko alale be kulla bayila wote hanyila eba ngo wallahi nkasaratan rol to jibe masiwda jalla funto batarala ñunu mendu kamara ba me yete mara fente wulu fonata ta sadada na neta ha yamule lo wobul kitabu le ya fo konko le baati yetu babu nobe bola fobia botam be okon won bo nobo ko lay kamune wali ñendu ni annabe diare ali ñenata kitabu ko ako nyaadile iji akaji nahu iji jahum basuna talarwa ninna masibo fetanan hada madingo be ka songa ala dani al fatiyo be tala iji jahum basuna talarwa ako walakin kasati kulubuhu kana tela o dani role ve sondo mo be jari na kakki wajayana lakum shaytanu ma kanu yamalu ila bara jawmen be wala be sondo mo tay be nengo jey ndiyanna de falamma nasu ma jukiru biri ñina ta kawandi laaliye men fo e kawandi dulalu to wobote sondo moto man sadallahi mun laaje ako fatana alayhi abwaaba kullu shay wani no kono wote mole ko sannen harjew firin ay dabe leela soto e fiya man sadalla kamen fon kawala foyde wa fatana alayhi abwaaba kullu shay tuma me kawandi ko be landi ye nyaaja du ñina ta wala wote mole nga kafana ka bunda be le harjew hatta nasu foyñina hatta farahu foye sewo bima utu ay mendi ako sewo kono akadinahum bakitatan fayjahum mublisun alquran wala kanyum fot idala wonni do ko ne fawo be sewori fanna ika foy wala ko nda bota jana man futa jane ko ya fa ila wonni do ko da malla fi fan ay kandade wosoto yeta nyonde ninga ya tara mole moti me ya lonko ika fira fe ngolle wa fi miliyangol bebulu ye poto bu ngolu lo ye jankunde aka fo law kama lakina min karne min kabli hingo min karne wa hum ahsanu asasan wa riaya kuli man kana fi lalatin falyamdudu lahu arrahmanu madda hatta yara uli majwadu ngo
ilaw sira fen ko do be ajurumi motobe bo lango asa jata kende adila ako do be la posoto ibe bola pileni be dunna pilen aman koron akabe batula hatta yara uli ma yuwadun atabe pareri nga bala montoro le jibela wato be sira wala sakiruna sa'atan wala sakidim itabe o jini wulole ka kono la dimi silin ka montoro wati kilin itate ko yafa fanta nyindula mira la bang ida dina tambila konto ngoni sima ngola mbat bugo me yalo asala kili bite la la wolto hanni bunjango wara ni wote lolo mo wara sa nyaaw nyan siran kili kata si wala kanga kono la bungo kono la kono kilin wo kono kilin kono la ran kilin ne beje be la la wala ni tambita wole nyama to le mo foto nyan ni moto keme soto beje la kilin na kon mo la moto te si ala muhammed nyimbo so men katambile ta je no le kono afoha ha ni kino londi molu kamondo men bi ni tambitale nyama ha subu kunturo men ni mondo si kanye tambita wala foye tongoli pae fay ibe mu ne keno la mote men kela afoba nun kana mi le yefe offense ta warata mo sa do mo ma tinya ba hani president ay dara fo soto le o mamoto sa wala bu ga borin wala dialo ngati ngoni wala fita ay lo da makalo police olu kana be kantanda mara bure bako ya da nyadi ni kiridi ma do mo musome ya tabi wala ko nene tanya wala manke ba ni ko no so da kude ata nyama de da masingo mento wala fundole ifengu dole te bulu bay fudate me kawata ala boda nan dulal to woli ya nonil idan la kudama ida be fenje da soto le kilin den no tamen na sino kola moni mobu ka den no wala kilin ne kake weje la ni courante molto foto nyan ndol man na kala mutani badi ngoy mofa iba fala jahannama dingo fela ay mole fa foy malon ko mo yaje ni ngay fengo soto mennu nyanta kela na e mofa bele den ta hako ta sariya ngo kono jibe ya jibe na be die jola men nyanta sumuno sodla la sumuno ni anyanta jola ya anyanta rubu soto la ala rubu ni ay badi la ate tabe la bannale wala batim mandila dio esi ngasin kaw felen ka fa mo fala la bita jahannama bata bita je lumme idala sumu non yo wolu ina bebe utala ala feje fay malo moy fen na soto ibadi gon fay malo nin kalomu abe kalita mo ande lulu le kala tol ye mo ande lulu tala ni tiyo na fata mennu nyanta kela ani bela ka al qur'ano tak man na wo kala mutakara nalu me dayele diamu moliye men gelete badi wala mo faale te nyaale mat ala te konti bole yetuje ala na fulo na e fengo soto nyanta men soto la je wala julo bela hani alaya hana kendo na ka bala na fulo kala soto sari an ka walin ya fara tema ya tani yo landi nyine mutati ni tulunda ala fasalamu ni man tulunga le nyin don konde mu le batu la je ita atalano la de bari tawta do mo fali malla wala bang ngol kata jele nyofe kariye mo le fa kariye mo fa nyaadi بعد غبي لا لا جبار لا لا أدعى الغدوب لا لا جبار لا لا وعليت بي لا لا جبار لا لا قطب الوجود لا لا جبار لا لا قطب الجلال لا لا جبار لا لا
jibi dole hadilole jabali yaralam yodelo isagadane hadilole masirabula dole kadamenda yelona dol kodo dole dele kanjuro kumo kolla asalan man satallahi ta'ala ngola dam min fon fana salade menyin tandilali lako عليه كدو وكان رجلا كيكل نسردا يتيما يتيمو لمن با فاتا لي افا فاتا وانت كلا الى كالي هي تاتا برنيا وكفلها يا كلو حتى بلك اسدك فافتا فانغلوت ثم تجاوز ببنتها ناتا فدندي فانغدي مسولا كتابك لما كمل بريا مسودي لا فانغ سيتا يا جيبي وانت كلا فيها وبنا دارا ابوتا بريا تاتا كوردالو وكوردا dolu ko ay ñoo kalole debe lan sangolu debe ala kurata ay wa bungolo ay atiba samana mambo ya kamusi ko mbita ko banjunu ñolu to mbita bay fendi ñene la janne samaka boy ay musotu o juju ko no kitabo ko anata jamfa amanna de la banko kan wala keta mo safono atubabu du tañati fa ay musotu o bajon ko kuto ko no ene man samake ji bunkende mallono samala fitiya wa bunga ay wala lo aya tiba ay suwa sansan aw malata wa ayyadahu Allahu ala nata harje rijikan harje wala me warata bak wala mu yansa manyina wa tarsilu abe kila kodo men aka sodo anala sodon fengo ila imratiha musuka wala man sati imratuhu musonyim fana man na nyina wokodo man feala ay nin solu sanje wolu jidite kore wolo ay kordade da fa ay simenti bungol loje ay pempeng kioba kila nandoro wobe timmarin ko luwasol dunta fe korda kono nyinceo ala tallala kodaro nata amuta fenta yar ate o dinkira kilingoto o dula jangoto atata fo sittata asara aabi sanji tangani wor kibaro nata kuntu wana la nyim musotem bila fenta yata buka safi amalon kote kabe dame bare atuma be bola jaay kar kilin kono tuwal wowulut dinke kibaro kundu danin kewtema fañinata ko mallankebe balure wote mboye kewtara abe ala tallala muto kono fentaya man samen ka jongo so ake bal bari nyim muso manna kampaya kewbu ka safe nyaaw nyanga e men tiaka nga yodo ku nyame ngala kontongo na la sima ngoma tiakal wobe o ali halo nyama kewoni jakali jawbe kasambarango kono amalla fi hani yankol ya kibaro soto kote ke fenta ya sabula abe wala nyama fo tatilibul hata baka lole nyini ila suq kata fe marsawt akasa likul jaa min dirhaman lo siti akasa dinar ala kontongo ka bolto anala sola mesengolu tilo lo siti sabaka wala nyini abe o nyama jakalo bulu lunkilil sodo da kidabo ko so manda sorta la lo siti folo aba ci palay be songo di la dinar ay keba hayna lori molu yakuru aba fole kuma benda mbasal ay walim fafu da kafo makeba be lorin kuma benda mbasanna akay keba jeli akay dinar alaw lo sito dinar kilima adi keba ke baye mune fay akaye fondinge ina mamoje kumen kele folo kana ok akaye ngabele fo e wala dinaro ina mamoje kumen kele kana ke ko folo la
aya kodi atata lositi fuloji ne aya bango samo suba juna la lositi folo ay ke batara wolo la kilingota ba fole ko wa indi ya makalu kumo benda bi samani ngani songo ay lo sanga tata lo ke badala akaye ko nyaade akaye kumo benda kame was akaye jeli akaye dinar ala dinar kilingo di keba e mune fa akaye ko wayja sabahul farih nin sewo e soto lummel latani mu leylan kana suuto sino akaye ngabele foy amuruta tata la lositi fuloñina ala ban wo samo sinindingo aɓe soyla losito ɓoyla ke batara o makano to koteke aba fole e ndiya makalun bisamani kumo ɓendan kamen sa